Thaina mamangayda kha khulen kauba leibak amaga samjireng kauba leibak amaga thangnaba leibak anikhak leirammi. Kha khulen leibak ki sada landa yamna hairaba lanmi gi lusingba senapati amana lusingduna lanmi kayana leibak adubu maikai khuding ngak senduna atopa leibak amatana leibak lairik ama phauba henjinba ngamlamde. Asomdana samjireng leibak tasu thoina haisingba lusingba leitrabasu lanmi gi masing asukki matik yambana makhoisu kana amata akiba leiramde. Samjireng leibakna namphu safuda thangnaba leibak kaya marum asum loksilakpana kaina thangdadi kha khulen khaktamak ngaisilaklammi makhoina loksinba ngamdriba asi. Leibaknadi asum pakthok chauthorakpana lanmi gi masing nongmagi ising isaugumna hengalaklabada makhoigi maphamda akiba haibadu leiraklamde. Asomdana kha khulen leibakti ingna sikna leiba pamjaba leibak oibana atopada akaiba piramde. Adumakpu makhoigi awatpa hairagadi lanmi gi masingdi yamlamde. Adum oinamak yamde haidunasu leiriba lanmising adu amamamna mi sama panavada noplaroi lanmi ngaktani. Asukki matik sa langi mahida mapa leitaba ngaktani. Lanmisingi masing ising isaugumna hengalakliba leibak aduna makhoibudi karisu natte haina lan singnaraklammi. Lan singnaraklabanina lan phana pamdaba oidunasu mina singnaraklabadi makhoisu lan thengnarammi. Thauna pharaba lanmising aduna hanba leitana asum lan thengnabada yeknabagi lanmina ising isaugum masing langam phangamdaba oibana makhoi maithiragani haina mipaiba phaurammi. Asomda samjireng leibaki lanmisingi maithongdana langam phiral thelagani haibagi thajaba poklammi. Asomna nungai ipakta tauringaida khanghodana maikai marimaktagi aronba saklotpa lanmi kanglop amana kha khulen leibaki mateng pangduna lanpham aduda lanmi khudingmak amata khaktana hatkhirammi. Samjireng leibaki konungda lan thoiragani haibaki wakhalda langduna nungaiduna leiringaida lanmi amana taha selaktuna lanmi amata khaktana yeknabana hatkre haina pau tamlammi. Paudu taruvada ningthau sothing saubana mai haukre matamaduda masanupi maza ibe masaphabi manai masal kayaga loinana mapabungki manakta sangsilaklammi. Aduga mapabungki awaba ubada makhut lonaduna hairammi. Ipa ibungo karigi aduk nungsuk nungjanabano namom aihak leiri haiba kaubirabra. Masagi wadu tavada mapa ibungo ningthau aduna masanupida marau leiba mityengna yenglaklammi. Ngaihak aduda wa hainadrabasu mapa masa adudi pukninggi warol pumnamak pau phaunarabagumna tapna khumlakki. Ipagi imom nupiza oiba nahaknabu karamna yeknabagi leibakta. Ipa ibungo namom asi nupiza oirabasu nupa marai heli haiba ipa ibungobu kaubirabra. Sothing masanupi adu maril khabini ningkhiba hongdabini haiba khangbana mana phana themlabasu yararoi haiba khangbana masanupina pangthokke hairiba thabak adu mapanasu yaramme. Adumna mapabungki ayaba phanglabada maza ibe masaphabi sakni phinibi amagi phijol chechilamme. Mamai mamit uphulwai phul tasilaga lona yeknaba leibaki ngamkhai paringda lansilaklamme. Kha khulengi ngamkhai paringda leiba khul adu hek yobaga maza ibe ma sakni bi saraduna lambida masananba misak amata uba yade. Sana thaknanaba sel khajiktang pibiyu haiduna asat awok khudingi phiji yanba leplamde. Tauriba matau aduda kana amatana ma bu leibak amagi maza ibe mani haiba thajaramde. Adumna tawbaduda minungsi sauba kharana sel asa athakna singbasu hek pibiramme. Aduga sauganba kharanadi tathi sairambasu mayawramme. Adubu mahak thoina khalude magi mathau haibabu kha khulen leibaki ningthau puriklaigi hek manau nopa poirei hariba nupa adugi manak yauna sangba yaba likhun thidokpane. Asumna matam khara toksinaduna saknibi saduna leirakpa asida mahak kombi samjarabi saknibi kharana tasengna makhoigumbi tola taraba kana leitrabi maladuna mahakpu manau ibungo poireina lingkhatpa
kanasu lejadaba nupi kayagi leifam sanglen aduda pusinduna thamlammi mafam aduda miyoi khudingmak karigumba amata tawdanadi leiba yaramde magi sinfam amamamdi paidaba yade madumakna maza ibema safabisu phisalonsa tawduna leiramme mafam aduda phisalonsa tawduna phana kuina leiraba phawbada manau ibungodi nongmata lakpa udabaduda maza ibema safabina magi thabak thorom khudingmak mai paktaba tare khanduna karigumbada ninghannaba phawrammi aduna mafam aduda hana leirambi nupi kharada khangningbा saduna hanglammi ise mafam asida manau ibungodobu suklak laktabro nupi adudi maza ibi magi aronba saktam mahakna nungda holiba sor adu khangdabana adumak isam samna khummi toinadi lakte yamna aruba thabak thorom leiraba kandada lakpani karigino nahakna madu hanglibadubo nupiduna adumna hanglakpa aduda karimata khumdabadi singnakhini khanduna mana thokpa masindagi ngamnanaba pangkhumda khumjilli nupi adusu thoina khanjillude mana haiba pumnamak thajarame maza ibe masafabi wakhaldu kari tawsige haiduna kupna khalamme adubu oiba yaba wakhal amatadi thoklamde adumna wakhal khanpham khangdana leiringai aduda mafam aduda phisalonsa tawbi mayamda konungdagi leibak adugi phigi kumhaida unenaba phajaraba mayek yawba phi makhal makhal kaya sadaba yade haina paujel piraklamme tariba paw asida upai ama leire haiduna khanjaramme maza ibe madu hana konungda leiringaida leibak kayagi phisabi kayana tongan ba phisa phiye kaya tambiraklamme maramaduna adugumba thabak adudi mahakki mafamdadi thoina luba oiramde maramasina mahakna yongkhamda asukki matik phajaraba mayek hakpa phi ama saramme mayek tu ubada atai phisabi singna kalakna onthokna phajakreda haiduna sonaramme adumna phi duwana saba loiraba matungda konungda utkadaba kumhai adugi damakta makhoigi sangpanabi aduna phi adu puduna satkhre kumhai numitta ningthau puriklai maza ibe masafa bina saba phidu hek urubadagi mahakki mamit penba haibadu oikiramme madumakna mana mathum piningbana phisabi adu kanano haina asum thirakpada sanglen aduda leibini haiba khangbadagi manau ibungodu sanglen aduda laklamme manau ibungo poire maza ibe masafabibu ahanba hek uba mitkupta apam nungsi phawramme asengba kanano karino haiba khangdabanina sang aduda leibi lamja sarani khanduna thak yamna khetnei khanduna khenariba thaktugi khallaga manau ibungona maza ibe mabu konungda phisabi ama oina adumak puraklamme maza ibe masu madumakni mahakna pamlibadu karisu haidana manau ibungona haiba khudingmak yaramme adumna konungda phisabi ama oina matam khara leirabada ningthau puriklainasu phisabi maza ibe mabu hek urubada apam nungsi phawraklamme aduna magi manaktada leinana ba hotnaraklamme tawriba thawong khudingmak manau ibungo adunasu khanglabada nupi adu apam nungsi poklubana masu kalak khambanba phawraklamme kalak khambanbana asum helakli matik mayambani haiba kaukthokre nupi adubu upai ama nataga upai ama tawraga laudaba yade haina nupi adugi manakta naksinba asum helaklamme maza ibe masu apangbidi natte pangsinabagi wani thawaina masin manau yengthi hananaba silamme madugi khudongchaba lauraga manau nupa manau ibungobu nungsiba saduna konung thadoktuna ngamkhai paringda leiba khul amada safabiga loinana kanasu khangandana lona senduna lotlamme ningthau puriklaidi manau nupana laina laksakhi khaladuna sauna hairamme achacha laina laksaida ainadi aigi irem khakni ngarangi angangni haidana khalubani aduga mayamba aina pamba nupibu mana namdana moithem tawraga senkhiba asumna matam khara lotuna manau ibungobu nungsiba sasinaduna loinaraba matungda leibak adugi aronba lanmigi aron athop karamba maikaida kari leiba haibana singba pumnamak khangdoklaba matungda maza ibe masafabidu maraibakta hankiramme somdana kamdauri manau ibungo poireidi aduk nungsi sanana leiminaramlaga
मागी लोइनबी अदुना मफम खंगदना मांगखिबा अदुदा ngauchitnana wanglei yuda thaklaga adumak lelamme makhoina adumna laithoklaga leiringai asomdana yeknaba leibak aduna langi damak sem saramme sem saba pumnamak loirabada amuk inong nongna lanbau selaklamme matam asida makhoigi aron athop amadi lamgi ngamkhaigi maramda yeknaba leibakna loina khangkhre haina lanmi amana sensilaktuna hairamme madu tabada ningthau kokchaubi karamme aron athupumnamak yeknaba leibakta pithoklamliba misaktu kanano khudakta khangdoknaba hotnau haiduna yathang tawramme yeknaba leibakna karisu tawba ngamloi khalambadu aron athupumnamak khangkhrabada irai laina mina ngamkhragani khalubada ningthaudu kokchaubi karamme adubu adumna leiba yadabanina khudakta langidamak sem saramme mataw asumna ngamjabi upai sizinaduna lanthengnarabasu ngamkhai parengda leiba achauba lanmanga konana khul masa mari mangadi yeknaba leibakna lausinkhre akanba maongda lanthengnaraba matungda khul masa kharadu yeknaba leibakna lausinkhrabasu ahenbadi lausinba ngamlamde somdana leibak manungda kupna thijillaba matungda manau ibungogi loinabi oina leiramliba adu yeknaba leibakki maja ibimani haiba khanglaklaba asidadi aron athupumnamak mahakna lona manau nupadagi khangdokhibani haiba khanglabada ningthau puriklai manau oirabasu manau adubu kanduna thamba pamdre leibak miyam penanaba leibak miyam mamangda miyat tabagi paudam lauthoklamme nakal amaromda yeknabagi leibak pumnamak loksinba ngamdrabasu ngamkhai paringi lam khara loksinba ngamba aduda ningthau sothingdi yamna harauраmme masanupibu thongna phabini haiduna thagatlamme maja ibema saphabisu mapa ibungona mahakbu thagat wahai haibadu taraga yamna haraujaramme adubu matam kharata oirabasu mapuroiba oina lairamba manau ibungo poirei hatkhre haibagi pau tarubada mathamoi khajik nungairamde adumna matam khara haukraba matungda maja ibema saphabigi khoiji khada mihul tamaklabada mapabungnadi angang adubu mahan kinanaba kanna harabasu maja ibima mahaknadi yaba kauba leitre ningthau sothing laiman kangduna wakhal laina oiduna laikhiramde mahak leitraba matungda masanupa ahal samjina ningthau phambal karamme mahakna ningthau oijei haibagi watani mamingtagi phambal phambani wayal thauda leibaki aruba thaudok wathok pumnamak mase ahal saphabida tanadaba amata yauramde madugisu achauba maram amana phamnaiba pumnamak masegi watani lauriba mabudi ningthauni haina kana amatana mawa lauba natte asigumba matau asi ningthau adunasu pamba natte adubu makhutta sakti amata leitabana upai leite asomdana kamdauri yeknaba leibaki maja ibimana masak lotuna aron athupumnamak lauthokhiba adudagi kha khulengi leibakti lanmigi kanglonda hena section thaurang laukhatlamme matamna asum haukibana maja ibima adusu makum matha suraktuna masak matau ningthi jaraba nawa angang ama phangjaramme angang adubu mamana wanglen haina nungsina kaubiramme matamasida mabuk phatraba maupanupa aduna masembu hananaba honaraklamme loksing leibi masemni mahaki sebari singi marakta maupagi aronba mi thamle haibasi mahakna khanglakki nongma numidangi matamni maupa aduna tauriba thaurang pumnamaktu hek khanglakpaga angang unaba kuidribi mahakna masa adu posiladuna phamung adudana mona konsilaga phajuptu kupsiladuna kasin amada mahakna lumduna lei ngaihakki matungda maupanupa adu matomta tuminna ka aduda masibu kauduna sanglaklamme masena khumlaktrabada tumthakhraba male khaladuna kangkhandu tapna haidoklamme hanna tuna yengdaba makhai sauri masinda sole siro nahakta siro asin arang phabi ima sabi nangta siro asi haiduna phajupna kupsiliba aduda masene khaladuna hanjin thangna yale mi yawbadi natabanina mon adudagi lasing mayam ama paithorakpadu uba matamda mahak ingak ngaklamme masidi lasingni asi haiduna phajup hangduklubadadi
ꯃꯁꯦꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯦꯝꯅ ꯃꯅꯪꯒꯜꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯈꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯛ ꯑꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯗꯤ ꯃꯁꯦꯝ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯥ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 14-15 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯐꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯄꯤꯈꯝꯅꯍꯟꯈꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯍꯟꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯧ ꯍꯥꯞꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯆꯪꯅꯤꯡ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯁꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 3-4ꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯆꯦꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯧꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯛꯇ ꯅꯤꯖꯔꯒ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯍꯨꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯡꯕꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯡꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯈꯥ ꯈꯨꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯈꯥ ꯈꯨꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯟ ꯊꯧꯔꯕ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯔꯣꯛ ꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯝꯖꯤꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯥꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯂꯨꯔꯦꯟꯗꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯐꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯆꯦꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫